Hello, hello. Awle, duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, nan umnak cio ah nan rak ṭung hmun hram ding tiah beiseinak kan run lo nei. Kannih tla Pathian zarah kan ṭung hmun, kan dam a si ti kha hitawkin cibai kan run lo buk duh a si. Zarh thum sung live nei thei hrih loin kan rak um rero. Mipi lam nih tla in rak hlam zet ti kan theih ruangah kan lungawi ngaingai. Tuzan caan khalah hitin live kan rak nei sal, ziangahtile mipi thawn kan connection hi kan daithlang lonak dingah le kan cat tuk lonak dingah tiin naihniam zetin kan um theinak dingah tiah beiseinak thawn information ṭulmi pawl update-nak tete rei lo te run nei ding tla kan nei, cumi kha ka run lo sim ta duh. A hleice in tuzan caan ih himi live kan rak tuah duhsannak cu AIF Myanmar pawl thawn interview kan tuah awkmi kha tawite si ning, cumi te kha kan run lo hlawm duh, cumi kha mipi pawl nih tla nan rak hlam zet ti kan theih ruangah AIF Myanmar pawl thawn interview kan tuahmi kha rei lo te kan run lo thlahsak ding. Cu hleiah tuzan hi keimah lawng nan hmu ning ih nan mang a bang zet men thei. Ziang ruangah tile zan dang kan live le cu minung tampi kan si ṭheu. Cutikah tuzan hi keimah lawng ka sinak san cu ziang ruangah tile kan hotu bik Pu Saw Pum tla kha remcang lo khualtlawngnak ruangah in rak telpi man deuh lo fangfang si ti kha in rak theithiamsak hram uhla, cumi parah ngaidam kan run lo dil ih, cu hleiah Vapual office ih kan director Siamah tla damlonak a rak nei kherkher ruangah khan tuzan in telpi thei lo, cumi kha sisehla, a dang, midang tla kha ziang ka ti ning, meeting thupi zetzet an rak nei ruangah kawhhran lam siseh, pawlkom dangah siseh, ṭuanvo kaihmi an rak nei ve cio, cumi meeting thupi tuk an neimi si ruangah khan hitin keimah lawng ka rung langnak si ti kha mipi nih in rak theihsak hram uh. Mangbang lo ten nan rak um ding kha ka lo beisei. Cuvek ṭhiamṭhiam in tuzing khalah Lunghawh lamah khan Falam ih maw, Falam peng Lunghawh lamah siatralnak kan tong a poi zet ngaingai. Himi thu malte run rel sehla ka duhmi cu ziang si tile, Lunghawh tuzing ah khan innsung rori ah rawl a suang laimi fala note phun 10 kai lai tluk hrawng si maw? Cumi rori kha SAC ralkap pawl nih drone thawn bom an rak thlak men an duhduhnak ah. Hi rawl suang laimi rori an nunnak a cem. Minung kan nunnak hi kanmah ih kan tumtah le kan khuakhan lo mi ah hin ziang tlukin kan rak ralring sihmansehla thihnak timi cu kan pahtlang thei lo. Kum note kan si ah maw, kum upa kan si ah maw, suakpekte kan si ah maw, tarpi kan si zo ah maw, thihnak timi cu Pathian kut sung lawng a um, Pathian nih in tumtah sak ciami si. Kan riahsiapi ngaingai ti kha hitawkin ka run langter duh. Amah nih cu a hrilmi si lo. Amah nih cu innsung ah dai tein innsungsang hrangah rawl suang rero mi si. Cutikah cun rawl ṭha te a suang ko mi innsung khui hmanh a vak tawimi khal si lo. Innsung ah amah te lawng rawl suangmi cu Kawl ralhrang uico pawl cu an drone hman thiam lo, an sannak men ruangah khan khatin bom an rak thlak men mi kha si. Poi ngaingai. Cumi ruangah kan mipi ralkap pawl hrangah siseh, thla kan cam cio ding, cuih hleiah a hleice in kan mipi hi raltlan kan tam tuk zo. Cumi pawl hrang hrimhrim ah thla kan cam sak awk rori ṭul. Kan thlennak hmun tinkim ah kan tuah kan ṭuannak ah ei le in ning tlacham lo tein Bawipa nih in cawm hram ding, thla kan cam ding. Cuih hleiah damnak cahnak thawn hramlak ih kan um hmanah kan damnak cahnak kan ngah thei sinsinnak nan hrang khalah thlacam sak awk cio uhsi. Cuih hleiah Kawl ralhrang kut sung ihsin tlunlam, vanzam lam in siseh, tanglam in siseh, bom le cerek lak sung ihsin in humhim ringring theinak nan hrang khalah thlacam kan mang sak awk cio ding ti kha hitawkin run lo sawm ka duh. Kannih mipi hrang, pawlkom hrang hnaṭuan kan si tikah personal ihsin attack kan tuah awkmi pawl le soisel awknak pawl cu hitawk kannih nih cun lehrulnak le soisel awk ve ciamconak kha kan nei dah lo ding. Ziang ruangah tile cun a te nau deuh pawlkom pawl nih khan, ziang ka ti ning, pawlkompi cang cu soisel le mawhthluk rero dan cu a si ko. Sihmansehla a ṭha thei bikin Kannih cu mipi hrang ih hnaṭuanmi kan si ruangah khavek soiselnak men kha cu a kan poisa lo. In rak sim ko, personal ihsin, cuvek ah video an rak khat ih, U Saw Pum tla video an khat ih, cuti, cutin ṭongmi fang kha an rak rel ih, cumi kha thungai maw si, ziangtin si, ti kha in sut. Keimah tla tu bai hrawng kha in run video te kha in run khatmi te ka hmu ih ka lungawi zet tu hlan ah khavek in khat dah lo ih, zohman ih in va sik unsa lo ve ha ka ti tu cu in run sik unsa ti kha ka thei thlang tak ka lungawi zet ka ṭongmi tete kha, media dangdang, media te sehla, media ngai khal si hlah maw? Anmah te personal reaction ti le an si cia lo, a ziang ka si soisel duh rengreng pawl nih khan kan video tawi tete kha, kan hmel zuk tete langmi te in run khat ih soiselnak kha an run ti khi fim bik vek in an run sim ciamco ih khami kha, ziang ka ti nang rak zoh men uhla rak liamter men uh kha cu anmah dan si, ziang a ti le soiselnak tong lomi pawl kom kan si le cu an rehsia zah sawn kan si, zohman nih ziang in share lo ti kha si sehla. Lungawi tu dan caan ah himi kan rak live nak tla hi mipi in sumpai in rak thawhmi pawl tampi um, cumi pawl run phuang lang tla kan duh phah si. Cumi pah tete thawn cu ṭheh le, AIF Myanmar thawn interview kan tuahmi te kha mal tete in i tawk ah run lo share kan duhmi um ih cumi te kha mipi nih nan rak zoh ding ti kha kan lo beisei zetmi si. Cun ah hi tawk ah keimah nih fiang deuh in run lo simnak tla ka nei phah ding. Hi ziang ruangah ti le himi AIF thawn, AIF Myanmar thawn interview kan tuah tikah khan Mirang lawng kha annih an ṭong tikah khan kan zapi Mirang ṭong kha kan thei ṭheh thei lo ding. Cumi ruangah khat Kawlca in kan run ngan ih Kawlca thawn kan run tuahmi um. Cumi thaw khan nan rak siar le kha tampi nan thei famkim ning ti kha beiseinak kan nei ruangah Kawl thawn kha a cang thei tawk in kha ṭong lehnak kha kan run nei. Ih cumi pawl kha tu zan ah kan run lo ti langsak ning ih nan rak zoh ning ah khan kan run lo sawm maw? Cuih hlei ah lah Kawlca khal rak thei ciang ngaingai lo, Mirang khal rak thei ciang ngaingai lo pawl hrang Lai ṭong lawng ih a thei remcang pawl hrang kha malte tlasamnak kan nei ruangah khami kha cu kan rak tuah suak thiam deuh hrih lo. Ziang ruangah ti le malte tikcu caan pek deuh a ṭul, cumi ruang tla a si ti kha in rak mangsak hram uh ti te kha zaangfang an lo dil cia. An ṭong tla kha rang deuh tikah khan malte nanmah nih tla rang deuh in nan run ngai ning kha ka run lo beisei aw. Khale, kan run thok ding tu ahcun AIF Myanmar pawl thawn interview sung ta mipi nih nan theih ṭulmi tete AIF pawl zo pawl an si, ziang an tuah, ziang ah an ṭuan timi pawl kha kan run ti lang thlang nang maw? Of what AIF means and the history behind that. Yeah, of course. AIF stands for Anti-Fascist Internationalist Front. We are a group of internationalists from all around the world who have traveled to Myanmar to join the Spring Revolution. Can you tell me how you learned about the civil war in Myanmar and why you chose to settle and fight in Chin State? Yeah, so in the AIF, we are members, revolutionaries from all around the world in lots of different revolutions. And of course, between one revolution and another, there is always some contact, always some kind of sharing, we can say. And so many of us, through other revolutionary works, we found out about the revolution in Myanmar, and we saw that this is not just a fight that we agree with, but to us, part of the same shared fight. And so we chose to come here and fight the dictatorship, because we see it as the same fight as the other revolutions around the world. Next one is about the video that went viral and the claims that we are using Ukrainian technology. Yeah, of course. Anyway, I think originally, these claims that got shared were a result of a mistranslation between some reporters. But the reality is this. Now, if we look at right now the situation with the SAC, the SAC and the dictatorship in Myanmar is receiving technical support, is receiving material and logistical support from Russia and from China. China, of course, with the material, Russia with the technical knowledge, its mercenaries helping the junta. Against this, us as the AIF, no, of course, we don't receive any help from any government. We can see the situation now, the UN, ASEAN, Western countries, despite having so-called pro-democracy rhetoric, have turned their back on the revolution in Myanmar and are not providing any kind of material support like this. The reason for this is that states, nation states, governments support other governments. Against the collaboration of Russia and China in the dictatorship, against the collaboration of states with states, the AIF represents the collaboration of peoples and peoples. So while no government is assisting us, there are many people all around the world who want to see the revolution in Myanmar succeed, who want to help donating their technical advice, donating their experience. In this regard, we can see in the beginning of the revolution, for instance, 3D printed firearms, FGC-9, things like this were being shared from abroad to Myanmar, and that was becoming a tool of resistance in Myanmar. In the same regard, the AIF also receives direct support from comrades in revolutions all around the world and of supporters of the Myanmar revolution. But no, of course, we don't receive any assistance from Ukraine or any other government. How long is the civil war in Myanmar expected to last? No, of course, we can't give any answer about, like, exactly how long it will last. Ultimately, what we can say as outsiders, as foreigners coming here to the revolution, something we have seen, whether it's here in the resistance in Chin State, whether it's in the Burmese areas with PDF comrades, ultimately, everyone is united in their dedication to victory. This is why also in the AIF we have also taken up the slogan, "Aung Yami," yani, we will win, we must win. It's also our conviction as AIF, in the same way that our comrades here in Chin State, our comrades in the rest of Myanmar will be fighting until victory. We as the AIF also will be fighting until victory. Specifically, it was asked about how this drone technology could help accelerate that process. We want to be specific. Of course, this FPV technology does represent kind of a leap forward. Not everywhere we look in the world, wherever there is serious conflict, wherever there is very high-level conflict, FPV drones are now a part of that. That's something that the Myanmar junta also knows. The Myanmar junta doesn't have to look to us for the example of FPV technology. Already, Russia and China are helping them, technically supplying them. In this regard, the work that we've been able to do as AIF to help push that technology on the resistance side, to find ways to get these technologies, also to develop the training, isn't something which maybe overnight will change the war, but with us and with our allies, hopefully, we can push this technology, we can spread this to the rest of the Chin resistance, the rest of the resistance in Myanmar. And we can not only catch up with the junta's technology, as we know, since 2023, the junta is already using FPV drones. Not only catch up, but surpass. We already see in areas where the AIF is currently using these FPVs that we are actually more effective than the junta drone teams in terms of percentage of successful missions. So in this regard, of course, it's something that's quite expensive. It's something that takes a lot of resources. But we know that with the right support and with the right technological development, that these FPV drones can represent a serious change in the war. Could you share your experiences working alongside the Chin youth and elders? What lessons can we take away from them? And how should we respond? Yeah, I can say in my experience so far, since I came to Myanmar, the lessons that I have learned from the Chin youth, the Chin soldiers who are fighting every day in the trenches on the mountaintops of this revolution, is one of bravery, one of energy and conviction and strength. It's that I really learn what it means to be a dedicated, committed revolutionary and to sacrifice and fight for the sake of freedom and for the sake of the free life that we can have in Chin State. And from the elders, really the thing that I take most is the wisdom, is the real lived experience of what it is like to live a free life, not under the thumb of dictatorship, but in the traditional ways of living in kind of Chin free life in the mountains. And this combination of the wisdom of the elders and this memory of free life And the dedication of the youth to fight for that freedom, I think, is the thing that I take away most and that I think the most of us can learn from. So if people want to join AF Myanmar or WIC, or they want to donate, what's the best way to get in touch? Yeah, for contacting the AIF, anybody can contact us on ProtonMail at aifmyanmar@protonmail.com, where they can talk about whether you're in Myanmar and want to collaborate for trainings, or whether you're out of Myanmar and want to join the revolution. We can contact on that ProtonMail. As for donations and support of the AIF, as you can see, our FPV program has been quite effective, and we're always looking to grow it and continue to develop. We have PayPal, Venmo, and Cash App if you're living in the West or in USA or Europe. PayPal, Venmo, and Cash App is AIF Myanmar on all platforms. As well as you can contact us on email if you live in Thailand for alternative payment methods. Explanation of what AIF Okay. Himi zat pawl cu an si ih kan thei ṭulmi pawl himi sungah an sim ṭha zet ding ti ka zum ih, cun ah mipi lam khal nih zo si AIF pawl an si kan hnenah ziang ruangah a hleice in cu himi Laitlang hi ziang ruangah nan rak ra ih, Kawlram, hitin kan ti pei cu, Kawlram dothlennak hi ziangtin si nan thei ih, a hleice in Laitlang ah ral nan do duhsannak he vek pawl kan rak sutmi thupi zetmi si ih, Laitlang kherkher in rak bawm duhsannak tla hi Pathian remruat zet si. Anmah ih thiamnak pawl le an thil ti theinak pawl hmang ṭangkai zetin santhar, sanman zet ihsin thilri pawl hi kan hmang thiam ih kan tuah thiamnak tla kha anmah zar liauliau a si. Laitlang Kawlram sung hmuahhmuah dothlennak tampi lak sungah Laitlang sung kherkher an rak hrilnak san kha Pathian thlawsuah rori an si kan hrangah. Anmah cu an background ziang vek va si khal sehla, ziang ti ṭha maw kan thei lomi si, ral do ahcun a thupi zetmi ral lam thiamnak in zir in rak ṭuanpitu Mirang pawl an si ti kha mipi hnenah kan lo theiter duh. Cu ṭheh le himi sungah sumpai in rak thawhtu pawl list te kha ka run sim ta ding ih maw? Hitawkah sumpai in rak thawhtu a um ih, tu himi drone hrangah vanzam kahnak kan timi pawl kha maw? Cumi hrangah sumpai rak thawhtu kha hmin ka run rak siar ta ding ih, hmin siar remcang lomi saya pakhat hnen in kha drone hrangah dollar 100 in rak hlu ih kan lungawi ngaingai ti kha ka run rel duh. Cu ṭheh le a pahnihnak ah drone hrang thotho ah min lang duh lomi pakhat nih dollar 200 in run hlu thotho, kan lungawi ngaingai. Cu ṭheh le hitawk ah hin hitawk hi hmin lang lo ti si ning a bang ih ti. Hmin lang lo family pakhat nih khan dollar 500 in run hlu ih hmin sal an duh lo. Cu ṭheh le Salai pakhat nih dollar 400 in run hlu thotho ti kha hmin lang lo khimi pawl kha minung family pali in hmin lang lo in in run hlumi kha a zaten dollar 1200 a si ti te kha hmaisa deuh ah ka run sim ta duh. Cu ṭheh le himi kan live kan nei hlan kan dungzarh sungah khan Seattle, Washington State, Seattle lam ihsin Seattle coka tin an tuah awk ih cumi pawlkom hmin ihsin kha hliamtuar pawl hrangah tiah dollar 665 in rak hlumi um kan dungzarh ah maw? Seattle pawl hnen ihsin, Seattle coka hnen ihsin dollar 665 kan rak cohlang timi kha ka run rel duh. Cuih hleiah tuzan rori ah khan sumpai tampi in rak hlutu um kan nung kum khalah in rak hlu zo, pawlkom hmin in si, tu kum khalah in run hlu sal. Cumi pawl cu zo si an ti le Thlanrawn, Falam peng Thlanrawn maw? Thlanrawn pawlkom USA ummi pawl nih, Thlanrawn khua, Thlanrawn pawlkom simi USA ummi pawl nih khan tuzan rori ah khan an hruaitu minung pakhat hitawk Houston ummi hnen ihsin dollar 3820 cakci in run hlu a si. Falam tundin salnak ah an ti maw? Thlanrawn pawlkom USA nih dollar 3820 tuzan ah sumpai in rak hlan. anmah nih an duhnak cu Falam tundin salnak a ti si ti. An lungawi ngaingai tuzan caan ih sumpai a rak thawhtu siseh, cun kan live hlan ih sumpai a rak thawh rero zotu pawl parah siseh, lungawinak tampi kan nei ti kha run lo sim ka duh. Cu ṭheh ah tuzan ah himi AIF Myanmar thawn interview kan tuahmi kha CNO, CNDF page ah khan kan run upload sal ding. Cu ṭheh le anmah kutsuak a simi The Witch, Sungma a Phuaih timi pawl thawn ta interview kan nei. Annih cu kanmah Lai ṭong ten interview mi si. Anmah interview mi tla kha rei lo te ah kan run ti lang thotho ti tla kha kan run lo theihter cia. Tu laifang Kawlrampi hmuahhmuah nih, Kawlram media tumpi hmuahhmuah nih AIF le The Witch pawl interview dingah hin a cuh in an cuh awk ih ralram si thawn tampi media, Kawlram ih media tum bikbik pawl nih interview an rak tuah ih ralram si thawn an rak elmi tampi um lakah kannih cu mah le mah ṭuantlang kan si vekin usa pek zet ihsin interview nak tla in rak neinak parah AIF Myanmar parah siseh, The Witch team pawl hnenah siseh, lungawi ngaingai ti kha hitawkin ka run lo theihter ngai duh, lungawi thu ka run lo sim. Himi live an rak zoh sal tik le lungawi thu kan simmi an rak hmu ding ruangah, cu ruangah tawkin lungawi thu simnak ka run nei phah duh si ti kha ka run lo than ngai duh. Cuih hlei ah hmaizarh, zarhpi zan kan live ning ih kan rel dingmi topic pawl kha run lo sim cia ka duh. Ziang ruangah tile tu laifang kan buai zetmi cu ziang si tile Lairawn ah khan datsi hmang dingmi kha NUG ih theihpinak tel loin anmah kuttang, kuthnuai ih ummi PDF Phakapa pawl ih ṭhingmi ni ram ah khan anmah NUG ih siannak tel loin datsi kha zohman lei le zuar kha a ngah lo ti kha thuhla kha an run than. Cumi kha ziang vek dinhmun a si timi pawl kha kan run rel ding. Cu ṭheh le SRA le NUG, NUG nih SRA milai an kaihmi thu kha ziang ruangah ziangtin si SRA hnaṭuan dan, CB te ziangtin SRA ah a tel dan, ziak pawl kha kan run rel ding. Cumi ṭheh ah kan Falam kiangkap buainak neuhneuh tete a ummi pawl tampi kan hmu ding. Cumi khatlam nih CDF Hualngo lam nih le an hruaitu Pu Ro Dinga nih tu hlan ih a ṭong dah lo in tu bunak ah an kai hnuah CDF, ziang ka ti nang Falam Rih Ṭiau CNDF nih in rak kap lai ah bunak ah ṭape pawl an tel ti vek thu kha tu hnu bunak ah um nawn lo hnu ah khan bunak ah um lai le a luat lai ah khan zianghman ṭong dah lo in bunak ah um nawn lo hnu ah khan thu kha run sim ciamco sal ti vek kha ziang ka ti nang. Himi kha thudik maw, thudik lo ti vek tla kha confirm nak kan run nei ding. Cuih hlei ah thil dangdang a ummi pawl, Ṭiau ih kai awkmi le Hualngo ram sung ih Falam mi le sa si ko, CNDF ṭan ruang ih kaih tuar, thawngthlak tuar le hramhram ih ralkap lut dingin kaih tuarmi pawl online ah tampi kan hmu ih khami pawl kha ziangtin si hmalaknak kan nei maw nei lo ti vek pawl theih ṭulmi pawl kha mah khua mah ram mah peng ram ih thil a cangmi cu kan helhkam a ṭul, kan theifiang a ṭul. Curuangah cumi pawl kha hmaizarh ih kan run sim dingmi topic pawl si. Tuzan ih kan run rel dingah cumi pawl kha a tel ṭheh nain khami pawl hmuahhmuah kha hmaizarh ah run sim sal dingmi si. Curuangah tuzan ah cun keimah lawng ka sinak zarah khan cumi pawl rel ding pawl kha ka tlin lo. Kei cu thusuttu le interview tuahtu le talk show ih maw thurel tlang ding pawl kha ka ṭuanvo si. Ka ti thei tawk kha cumi si. Curuangah thuhla theimi krawng lamin kan rak sawmmi pawl an rak tel ding. Cumi pawl nih kan CNO hruaitu, CNDF hruaitu rori krawng ram ih um pawl nih an run sim ding ti kha in run mangsak hram uh ti kha hmaizarh ih kan topic, zarhpi zan ih kan topic pawl kha si ning ti kha kan run lo theiter cia. Curuangah tuzan caan ih in rak thlirtu le in rak hlamtu pawl, CCRC, ziang ruangah live kan zarh thum kan pelh nak timi kha nan mangbang lo nak dingah a hmaisa bik ah Chimyuta ni a si ruangah kan rak pelh. Cumi ṭheh hnuah meeting thupi hlapi kan nei ruangah ni hnih sung rori maw, close door rori meeting kan nei, cuvek pawl kha kan ruah, a zarh a pehpeh in kan si ruangah meeting kha kan teimak deuh ruangah khan live lamah khan malte kan tlasam deuh si. Tuzan kha damlonak tete kan nei ruang le khualtlawngnak tete a um ruangah keimah lawng ka rak ra salnak si maw? Sinain hmaizarh in cu kanmah kelte kan rak come back sal thotho ding ti kha mipi hnenah ka run lo theihter kha. Mipi pawl lungphang hrimhrim hlah uh. Pathian nih lam in hruai ding i ding tein kan um nang. Ziangvek sual in puh khal sehla, in namnuai khal sehla, kanmah kan khua, kan ram, kan peng cu le kan miphun, kan mipi cu kan ti thei tawk, kan dam sung hmuahhmuah cu kan humhim ding, kan kilhim ding, kan do ding. Curuangah mipi pawl thinphang na ziang khal um lo maw? Curuangah kan tlin tawk in kan tuah ding i Pathian nih na tu vek na at ding ti si, kan tuah zat mi parah cu kan co ve pei cu ti. Kan tuah lo le zianghman kan co lo ke, kan tuah le kan tuah vek kan co ding. Curuangah kan humhim ding, Kawl ralhrang sakhan kum 70 tel rak um zomi hman kan ting thei zomi cu a kilhim lam cu Pathian nih in bawm le cu cang thei lo zianghman um lo. Curuangah kan kilhim ding, in bawmtu, in ṭanpitu pawl hmuahhmuah thawn ṭangtlang in kan feh ding, kan teimak ding. Cu ṭheh le hmaizarh i kan sim ding topic ah teh CB lam nih teh hi ziangah bawmnak tivek a um lo maw tivek thuhla tla kha mipi lam nih in sut duh zet. Hi tawkah cu tuzan cu ka lo sim hrih lo ning. CB nih in bawmnak thuhla lam pawl hmaizarh le kan run lo sim ning ti kha kan run lo theihter cia. Curuangah hmaizarh i topic kha ṭha hlir lawnglawng, tam hlawm lawnglawng si. Keimah hman ka phur cia tuk zo. Sut ning hman hi ka phur tuknak ah hi a sut ning le sut lo ning tiang tla hi ka sut ngah pang pei maw ti hi ka phang zet. Sihmanhsehla kan CNDF phei kha rak thlir ringring, rak cuan ringring ti kha ka run lo sawm duh. Nitin kan ralkap pawl i cangvaihnak tete pawl kan hmu ringring ding. Mipi pawl kan thathonak le kan cak sinsinnak hrangah siseh ti kha ka run lo sim duh maw? Curuangah tuzan caan i kan live pawl cu sumpai rak thawhtu parah lungawinak ka run lo sim i mipi pawl connection kan nei thei sinsinnak dingah hmailam khalah tha pek awk cio uh si ti kha ka run sim thei tawk sehla, hi zat in tuzan caan i kan live ka run tawpter ding. Lungawinak tampi kan nei, nan zaten sun ṭha mang ṭha uh.